Jak zniszczy cię dzieciństwo i łeb ci siądzie, no to źle kończysz, nie? Natomiast sytuacja, w której niszczyło cię dzieciństwo, a głowa nie siadła, to jesteś tak bogaty w doświadczenia i tak bogaty w rozumienie też innych ludzi, którzy mają ciężko na przykład, wbicie się w skórę wielu twoich odbiorców, którzy nie mają łatwo, umiesz się z nimi utożsamić, no to przekuwasz w gigantyczny sukces i też ludzie mają w tobie ziomka, bo rozumieją to, że ty nie mówisz wiem co czujesz, jak jakiś taki pusty banan na przykład, tylko mówisz wiem co czujesz i ty rzeczywiście wiesz co ten ktoś czuje.